الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين इस वक्त मैं çok aşırı derecede vefalı olmak konusunda önemi vardı. Cemaatin hizmetçilerinden birisiydi. 2 gün önce vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Her insan bugün bu dünyayı bırakacak bir gün. Ancak ne kadar şanslıdır o ki kendi hayatını Allah-u Teala'nın rızasına göre geçirirler. Onlar söz verirler ve verdikleri sözü mümkün olduğu kadar tamamlamaya çalışırlar. Din hizmetiyle birlikte insanlığa da hizmet etmeye çaba sarf ederler. Onlar öyle insanlar arasında sayılırlar ki dünya onları metheder. Ve bu sebepten dolayı Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüne göre cennet bu gibi insanlara vacip olur. Bu cemaatin hizmetçisi halifelerin Sultan-ı Nasiri idi ve hilafet için çok sevgi, hamiyet gösteren birisiydi. Bizim sevgili kardeşimiz Mahmud Ahmed Şahid, Mahmud Bengali olarak Pakistan'da da herkes onu bilir. Şu anda Avustralya cemaatinin amiri idi ve çarşamba günü 23 Nisan günü vefat etmiştir. Aynı yerde inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun ölümünden sonra benim bir akrabamın mektubu bana geldi. O yazdı ki yahut mesaj geldi. Hilafetin fedaisi öyle bir fedaisiydi, aşığıydı ki Allah-u Teala bizi de yapsın. Ben ona da aynı cevap verdim. O nabız gibi hareket ederdi. Hiçbir zaman kalbinde bir inkibaz doğmadı. Bu niye böyle oldu ve bu niye böyle oldu? Kendi isteği aleyhinde dahi bir şey olursa, söylenirse hemen onu yerine getirirdi. Onun hastalığı ve ölümünün detaylarından bahsediyorum. 22 Nisan günü Sydney'deki misyonu merkezimizden ikindi namazına kadar gitti fakat geri döndü evine ki benim rahatsızım. Eve gider gitmez brain hemorrhage oldu. Ve daha önce şeker hastalığı ve kalp hastalığı vardı. Ondan sonra hastaneye götürüldü. Ventilatöre kondu. Ve doktorlar dediler ki bundan artık hayattan geri gelmesi mümkün değil. Sonra dedim ki 24 saat çaba sarf edin, daha fazla değil. 24 saat sonra makina çıkarıldığı zaman 2 dakika sonra Allah-u Teala'nın huzuruna hazır oldu.
जिंदगी की वापसी मुमकिन नहीं है। Tanıtımı şöyledir. कहा कि 24 घंटे Mahmud Bey 1948 senesinde Çardukiya adlı Chandpur'da Bangladeş'te doğdu. Babasının adı Mevlana Abul Khair Muhammed Muhibbullah ve annesinin adı Zeybun Nisai'di. उनका तारुफ Abul Khair Muhammed Mahbubullah 1943 senesinde Ahmediye cemaatine girmişti. देश के गाँव Asıl ismi Abul Khair idi. Muhibbullah ismini de Hazreti Musleh Maud kendisine izafe etmişti isim olarak. Bu bölgenin ilk Ahmedisiydi ve çok büyük bilgin bir zatı. मोहम्मद मुहिबुल्लाह साहब ने 1944 Tebliğ अहमदियत कबूल की थी। yapmayı çok severdi यही नाम अबुल खैर ve tebliğ vasıtasıyla kendi babası Haca Abdülmannan yani Mahmud Bey'in dedesini dahi Ahmediye nuru ile feyziyab yaptı. Ona da feyz verdi. उनके वालिद O çağda लीग का भी Saharanpur UP'de बड़ा शौक था। tahsil için gittiydi. Orada Ahmediye cemaati konusunda bilgi edindi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Delhi'ye gitti. ये उस जमाने में Bunun dedesi dahi यूपी में Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile mülakat yapmayı arzu etti. Ancak मंदिर के बारे में इल्म tahsil altında bulunduğu insanlar kendisine izin vermediler mülakat yapsın Mesih Maud Aleyhisselam ile. दिल्ली Daha sonra Ahmedi olunca derdi ki insanlar beni bu nimetten mahrum etmeye çalıştılar. Fakat Allah-u Teala bu nimeti bize verdi. से Lütfetti. Hazret Halifetul Mesih Sani 2. halifenin isteği üzerine Mahmud Ahmed Şahin'in babası तो कहा करते kendisini vakfe oğlad için 1954 senesinde vakfetti. लेकिन अल्लाह ताला Mahmud Şahid ने मुझे अता फरमा दी। ilk tahsilini kendi ülkesinde aldı ve ondan sonra 1962 senesinde Cami Ahmediye'ye geldi. Rabbah'a geldi. आपको वक्फ औलाद के तहत 1954 Ve 1974 senesinde şahit diplomasını aldı. ऐसा मरहूम ने इब्तदाई तालीम 1977 senesinde Mevlevi Muhammed sahibin merhum Bangladeş'in amirinin kızı Hacire ile evlendi. 3 tane kızı ve bir tane oğlu vardı. और 1974 में उन्होंने Allah-u Teala'nın lütfuyla hepsi evlidirler ve cemaat hizmetlerini yapmaktadırlar. मोहम्मद साहब मरहूम Bazı sözler बेटी हाजरा साहिबा से Mahmud Bey kendi ilk hayatının ये 3 बेटियां और hikayelerini kendi damadına yazdırmıştı. Diyor ki tahsil esnasında bir defa Cami Ahmediye'de futbol oynarken ben yaralandım, hastalandım खास बातें ve Doğu Bengal'a geri gittim. Rabbah'ın mevsimi dahi o günlerde वाकयात थे अपने दमाग kolaylık dahi yoktu, sert idi. Su da कहते हैं कि tuzluydu, एक मरतबा tatlı su bulunmuyordu ve midesi de bozuk olurdu genellikle. Annesi babası dahi uzaktı ve küçüktü. Anne babasını da hatırladı, yaralıydı. का मौसम भी उस जमाने में Bangladeş'e geri döndü. नहीं थी, मौसम भी सख्त था, O devirde Doğu Pakistan idi orası. काफी नहीं थी, Rabba पेट में तकलीफ रहती थी। geri gelmek isteği yoktu ki tekrar gelsin. Niyeti yoktu. लगी हुई थी, Fakat Seyyid Mir Davud Ahmet o zaman müdür idi camia. Sık sık mektup yazdı ve çaba sarf etti ki geri gelsin Cami Ahmediye'ye. वापस आने की इनकी कोई Ve bu sebepten dolayı geri döndü. कि दोबारा जाएं। Diyor ki benim babamın dualarının कहते हैं कि benim hayatımın üzerinde etkisi vardır. में प्रिंसिपल थे, Rabba'tayken बार बार खत लिखे, babasına yazdı. कोशिश की कि दोबारा Rabbah'ın mevsimi serttir, su yoktur, sıcaklık var, yiyecekler bakımından da sıkıntı içindeyiz. Ona cevaben babası olan Muhibbullah yazdı. Mekke'de dahi çok sert durum idi. Ve Hz. İbrahim, Sure İbrahim'in şu ayetini okudu. Rabbana inni askantum min zurriyeti be vadin gayri zi zar'in. बड़ी तकलीफ है वगैरह वगैरह। उसके जवाब में उनके वालिद Bununla alakalı olarak da nasihat etti kendisine ve yazdı. में
भी बड़े तो Allah-u Teala'nın halifesini bu şehri yapmıştır. Eğer orada yaşamıyorsan o zaman babayla senin alakan yoktur. जरूरियती विवाद Ondan sonra diyor ki benim hayatım değişti ondan sonra. Mucibur Rahman avukat Rawalpindi'den diyor ki और लिखा sessiz कि अल्लाह के खलीफा güzel iş yapan birisiydi. अगर वहां नहीं Hayatı boyunca ihlas ile vefa ile कहते हैं फिर इसके बाद kendi görevlerini yaptı. ये आई Hizmet durumunda Allah-u Teala'nın huzuruna geçti. जो है रावलपिंडी से लिख कहते हैं Hizmet esnasında. कि खामोश Üçüncü Halife Hazretleri kendisini सिलसिला थे सारी उम्र Udamul Ahmediye'nin sadrı yapmıştı ve ondan sonra yöneticilik güzellikleri dahi ortaya çıktı. इन खिदमत की हालत में अल्लाह ताला के हुजूर Mucibur Rahman diyor ki babası Mevlana Muhibbuda Mullah Bengal'de bir muballik olarak görevlendirildi. Kendi evladını vakfetti ve Mahmud Ahmed daha küçüktü. सदर खुदा ने Rabbah'a gönderdi onu. उसके बाद से फिर इनकी Ecnebi ortamda आने लगी मुजीबुर रहमान साहब özlüyordu babasını. मुहिबुल्लाह साहब की तैनाती बंगाल Mucibur Rahman'ın dayısıdır. Mucibur Rahman'ın babası. कर दिया Diyor ki bana derdi ki Mahmud orada özlem çekmesin ki tahsilini tamamlasın. O ilk günlerde Mahmud Bey ondan sonra जरूरत थी tam tahsilini yormaya başladı ve Rabbat'taki duruma biliyorlar oradaki insanlar. Hazreti Mir Davud Ahmet जामिया Mucibur Rahman'ın yanına gönderildi Rawalpindi'ye से बात थी yaz günlerinde. महमूद साहब फिर पूरी दिलो जान से अपनी तालीम में मशगूल हो गए Mucibur Rahman diyor ki रफा के पुराने रहने वाले जानते हैं बड़े घुल मिल गए merhumun tabiatında sadelik vardı ve o kadar güzel ahlak vasıflarına sahipti ki komşunun yakın çocukları dahi kendisine ile tanışırlardı. Severlerdi kendisini. Kendi fakir çocuklarına, akrabalarına yardım eder. Bengal'de cemaatinde bir emanet olurdu. Mutlaka bir para. Annesine daima hizmet ederdi. ख्वातीन भी इनसे मानूस हो O parayla. जाती और हमेशा उनको याद करते थे Bütün onun akrabaları शुक्र का ताल्लुक था diyor ki biz onu çok severdik. रिश्तेदारों की खामोशी से मदद करते रहते थे O da bizi çok severdi. Sadır olunca लिखी रहती थी kendi damadına yazdırdığı gibi करते रहते थे 1979 senesinde सब उनके अजीज रिश्तेदार Udamul Ahmediye'nin şurasında sadır seçimi yapıldı. Benim 5. sıradaydım ben. Seçimden sonra जो इन्होंने sabah namazından sonra 3. halife कहते हैं कि Rahimahullah bana dedi ki 1980 में çağırdı. में İstiğfar eyle ve salavat oku. इंडिया के शूरा में Çoklukla. सदर का इंतखाब हुआ वोट के लिहाज से वो 5वीं Ve पोजीशन में थे ertesi gün akşam üzere आपके बाद 3. Halife Hazretleri onu bir sadır olarak görevlendirdi 5. sıradan. रहमतुल्लाह ताला Ses boy bakımından 5. sıradaydı. कि कसरत से इस्तिगफार करो Camia'nın bir şu anda muballik olan Amerika'da İnamul Hak Kevser yazıyor. अगले रोज या उस दिन शाम को Camia'nın Nasır Host yurdunda ben dost oldum. Zaim idi orada. नंबर से İnam Bey Muhtemid idi. इनके Cami Ahmediye'de Reisül Camia oldu. अमेरिका में Muntahip seçildi. 3. halife kendisini sadır yaptı ve ilan edildiği zaman İnam Bey diyor ki ben orada duruyordum. İlerleyerek kendisiyle sarılmak istedim. Dedi ki geri çekil. Bengali dilinde मुंतखब हुए benim adımı mı söylendi? सालिस ने सदर मुकर्रर किया और इसका ऐलान हुआ तो İnanmıyordu. पास ही में खड़ा था Sevineceğine sadme durumundaydı. फिर इनको गले मिलने Sonra kendine geldi. कहने लगे परे हो तो Sonra sarıldım kendisine. महसूस बंगाली Halid Seyfullah पूछने लगे क्या मेरे şu anda Avustralya'nın kaim mukam तो मैंने कहा हाँ amiridir. Bir defa Mahmud Bengali खुशी के बजाय bana aynı hikayesini anlattı. संभल गए 1979 senesinde İnternasyonel Sadır Hudamul Ahmediye'nin seçimi yapıldığı zaman फुल्ला साहेब ben oy bakımından 5. sıradaydım. 3. halife Rahimahullah
वो कहते हैं कि kendisine çok şefkat gösterirdi. Kendisini çağırdı ve dedi ki bu akşama kadar çok istiğfar eyle. 1989 में Ben korktum. सदर गुलाम अहमद अहमदिया का इंतखाब Ben hangi hata yaptım? तो आप वोटों की गिनती के लिहाज से 5वें नंबर पर थे. Beşinci sırada olmama rağmen 3. halife beni sadır olarak görevlendirdi. Ben o zaman anladım. Böylece Emirül Müminin bana aciz olmama dikkatimi çekiyordu. Bütün görevliler için bu bir derstir. Seçilince istiğfar ve salavat okumaları gerekir ki aciz olsunlar सदर मुकर्रर फरमाते ve hizmet Allah-u Teala kendilerine hizmet etmek gücünü versin, nasip etsin. तरफ मुतवज्जह फरमा रहे थे. Mahmud Mucib Bey mühendis जो मुंतखब होते bu konuda yazıyor. हैं तो इस्तिग़फ़ार Bu konuda रिपोर्ट पर पढ़ने की diyor ki Mahmud Bengali hilafetin çok seven bir Ahmediydi. 3. halife kendisini सही रंग में अता फरमाता रहे. seneyi bilmiyor. महमूद मुजीब 3. halife इंजीनियर जो हैं वो भी 1981 senesinde galiba 80'de ya 81'de बंगाली साहब बड़े ही फिदाई और खिलाफ bütün फिदाई अहमदी थे. daha önce sadırları saydırdı. 1960'tan önceki sadırları उनको सन तो याद नहीं. हमने ve ondan sonra उस वक्त फिल्म रिसालस ने Mahmud Bengali methetti ve itaat konusunda ve dua alma konusunda hepsini geçmiştir. सारे Sonra şunu dahi söyledi. जो उस वक्त 3. halife 1960 से पहले ben onu 5. sıradan 5. sadır yaptım. Cemaate ders vermek istiyordum. Asıl महमूद बंगाली साहब की तारीफ hilafetin seçimi iyi olur. से आगे निकल गए हैं. और फिर वहाँ ये भी फरमाया था Hüdamel Ahmediye'nin zamanında birçok kitaplar yazdırdı kendisine. उनको सदर 5 नंबर से उठा के 1981 senesinde bir hadise vardır. Hüdamel Ahmediye'nin içtimaında 3. halife Rahimahullah इंतखाब जो है वही बेहतर होता है. kelimeleridir. Kendi hizmetlerini methetti. किताबों Dedi ki के दौर में इन्होंने इनसे लिखवाई काफी. bereket ancak muhlisane niyetiyle hilafete tabi olana nasip olur. इज्तिमा था Çünkü bütün bereketler bu nizama bağlıdır. रहमतुल्लाह ताला Bunun dışında başka bir şey Allah-u Teala katında kabul olamaz. इनको इनकी खिदमत को सराहा. Sonra dedi ki geçen sene कि बरकत उसी Hüdamel Ahmediye'nin sadrının seçimi oldu. खिलाफ O bakımından Mahmud 5. sıradaydı सारी बरकतें इसी निजाम से ve ben cemaate ders vermek istiyordum. कोई बात अल्लाह ताला के 4 kişi fazla oy aldı. Onların işine bereket onların oyundan dolayı olmayacak. हुमाया Aksine her kim muhlisane niyetiyle hilafete tabi olursa o bereket bulacak. से महमूद अहमद साहब 5 नंबर 5. sırada Mahmud Ahmed Bengali idi. जमात को देना चाहता Ben onu sadır olarak görevlendirdim. ज्यादा मिले. İhlas sahibi birisidir. Allah-u Teala ihlasını daha da çoğaltsın. Çok işi yaptı. Duaları aldı. जो मुखलिसाना नीयत से Ve sonra खिलाफत की इत्तिबा 1960'dan o ana kadar değişik sadırlar 5 नंबर पर जो महमूद अहमद बंगाली साहब थे zamanındaki içtimalarının कर दिए. meclislerinin बड़े मुखलिस आदमी temsilciliğinden bahsetti ve bir merhalede काम किया arada azalma और फिर oldu 1960 ve ondan sonra daha sonra ilerlediler. Ben şunu göstermek istiyorum ki oy alanların başarısı olmaz. Emirül Mümininin duasını alanlar başarılı olurlar. Geçen sene 5. sıradaki ben sadır yaptım ve तदरीजी तरक्की की geçen 1. senede 771 meclis hazırıydı ve bu sene 818 दुआएं हासिल करने के नतीजा में मिलती है. 18 meclis hazırdır. 5 नंबर पर वोट लेने वाले Mahmud Bengali सदर बनाया गया था. kendi sadır görevinde Meclis Hüdamel Ahmediye'nin sadrı iken सादर थी. Merkeziye'nin sadrı idi. O zaman bütün dünyada इस साल bir sadır olurdu. मुजालिस Merkeze tabi olurdu. Bütün dünyanın sadırları yoktu. Kaideler olarak isimlendiriliyorlardı. साहब Ve bunun devrinde, yönetim devrinde और सदारत में मजलिस खुदा bu son sadır idi. Uluslararası उस जमाने में Hüdamel Ahmediye'nin. एक सदर होता था जो मरकज के तहत Kısacası bu devir bitince बल्कि कायदे 4. halife Rahimahullah और इनके दौर में onun huzuruna acizane bir mektup yazdı. काम हुआ Ona cevap verdi 4. halife. अक़वामी सदर से ग़ुलाम अहमद अहमदिया के
Siz kitap mektubunuzda boşu boşuna utandığınızı yazdınız. दौर जो खत्म हुआ Niye utanıyorsun? तो Siz maşallah çok güzel bir devir geçirdin. Çok zor durumda çok güzel bir şekilde hikmetle ve cesaretle iş yaptın. Allah-u Teala mübarek eylesin. Onun için sana Ensarullah'a gitmene rağmen hizmet nasip oldu. Çünkü bir sene uzatılmıştı. Eğer sen yersiz olsaydın böyle yapılmazdı. Allah-u Teala gelecekte dahi daima बड़े मुश्किल sana बड़ी उम्दगी cemaatin के साथ काम किया है gerçek hizmetçisi इसलिए yapsın ve en güzel hizmet etmeyi nasip olsun sana. एक उनको Sonra dedi ki sen asillerin ile alakalı olarak çok iş yaptın. Ve bununla alakalı olarak raporlar bana gelirdi daima. का बेलौस O raporlarda कानून बनाए रखे और 4. Halife Rahimahullah'ın emri vardı. Kendi देखा esirler hakkında senin raporunu aldım. Maşallah hikmet ile ve çaba sarf ederek iş yapıyorsun. Allah-u Teala onun iyi neticelerini çıkarsın. बकायदा Ve gerçekten o devirdeki güzel hizmetlerde bulunduğu esirlere. मुस्लिम सिरागे Sonra bir yerde yazdı bir rapor üzerinde. रिपोर्ट बाबत Hazir hizmetler, esirlere hizmet için ben çok memnun oldum. अल्लाह ताला इसके 1984 senesindeki yasanın ilk devriydi ve yüzlerce esirler vardı. Duruşmalardan dolayı hapishaneye girerlerdi. एक रिपोर्ट पर O devirde Sadr Hudamul Abdiye çok iş yaptı. Diyor ki hizmetlerde esirler hizmet ettiğinden dolayı çok memnun oldum. Sen güzel iş yapıyorsun. Nasıl ben istiyorsam aynı şekilde çalışıyorsun. उस जमाने में खुदाम दिया Hudamul Ahmediye काफी काम किया ve güzel hizmetler kendi devrinde birçok konuda ileri adım attı. Esirlerin faydası için Asiran Trust olarak bir जिस तरह के kurum hazırladı ve onların ailelerine hizmet etti. 100 yıllık törenler esnasında Hudamul Ahmediye tarafından bir खुदाम ने कई शोबों में ambulans insanların hizmeti için verildi. Büyütül Hamd'ın başlangıcında büyük para verdiler Meclis Hudamul Ahmediye. Onun asıl sebebi Mahmud Bey'di. Sonra Hudamul Ahmediye'nin görevleri için evlerin yapılması için yer satın aldı ve kendisi सोसाइटी के istedi onu. मजलिस खुदाम ने भारी Sonra Hudamul Ahmediye para verdi Kur'an-ı Kerim'in neşri için. Pakistan'ın dışında Hudamul Ahmediye'nin ilerlemesi için birçok ülkeye gitti तब्दील करने की खातिर ve orada en detaylı olarak जाती दिलचस्पी का इजहार tur 1987 senesinde Avrupa, Amerika ve Batı Afrika'nın 11 ülke, Hollanda, Belçika, की तंजीमी तरक्की के लिए कई Almanya, İngiltere, तफसीली दौरा Senegal ve birçok Afrika'nın ülkelerine yolculuk yaptı. Hiçbir Sadr Hudamul Ahmediye'nin o ülkelerinin ilk turuydu. इसमें आपने यूरोप अमेरिका 1989 पूर्वी अफ्रीका के 11 ममालिक हॉलैंड बेल्जियम senesinde kendisi बरतानिया Endonezya, Malaysia, Singapur'un turunu yaptı kendi devrinde. Hudamul Ahmediye'nin खुदाम का guest house'u yapıldı, misafirhanesi. Sonra Hudamul Ahmediye'nin Mahmud Hal, İvan-ı Mahmud olarak isimlendirilir. O yanmıştı. 80 में Ve mal istemesine rağmen onun onarımı yaptırdı. आप ही के दौर में खुदाम के गेस्ट हाउस की बलाई मंजिल तमीर हुई फिर खुदाम Kendi devrinde Hudamul Ahmediye कोई भाग लग गई थी 4. halifenin seçimi zamanında hizmet etmek nasip oldu. Pakistan'dan hicret zamanında 4. halifenin zor durumunda dahi Hudamul Ahmediye güzeller yaptılar, görevler yaptı, bulundular. Birlikte gittiler. Kendi devrini Allah-u Teala tarihi bazı özellikler verdi. Hicri devrinde ve miladi devrinde her iki yüzyılda görev yaptı. Cemaat bakımından dahi her iki yüzyılda görev yaptı ve kendi devrinde Hudamul Ahmediye 50 senesini tamamlayarak 51. seneye geçti.
Sultan Mübaşşir Udamul Ahmedi'nin tarihini yazan आज से 14 और 15वीं yazıyor. Diyor ki Mahmud Bey diyordu ki दूसरी दोनों सदियों में ben Hudamul Ahmediye'nin sadrı olunca 2-3 gün geçtiydi. Çok üzüldüm. 50 साल पूरे करके 3. halifenin ayağına da oturdum ve ağladım. Dedim ki तारीख खुदा मुलिंदा लिखते हैं erkek dişi bilmiyordu. Ben iş yapmıyorum. Amirul Muminin dedi ki halife bir karar verince घबराया dua ile karar verdim. उस खलीफत में सालिस कदम Benim duam seninle birliktedir. Zor olunca bana gel. महसूस ले जाए मैं Derdi ki ben halifelerin dualarını daima başımın üzerinde gördüm. Hizmetçilerle Hudamul Ahmediye ile alakası vardı. 3. halife bana nasihat ettiydi. किया तो बदलता नहीं Büroda az otur ve Hudam ile direkt olarak alaka kur. Genellikle büroda oturmasına rağmen dışarıda otururdu sandalyede. Orada bir bürosu var Hudamul Ahmediye. Ve bütün o bölge Hudamul Ahmediye'nin bürosudur. Yalnız Hudam olurlardı orada. Orada otururdu ve oraya gelenlere direkt olarak irtibata geçerdi. Onların durumunu sorardı. Çok külfet yoktu arada. क्योंकि बाकायदा दफ्तर है Onlarla birleşti Hudamul Ahmediye ile. Herkesinin üzüntüsüne katılırdı. होता था बैठ जाते थे Mübaşşir Bey yazıyor, Doktor Bey. Bir gün biz evde iş yapıyorduk. हाल अहवाल पूछते Çok geçtik. Mahmud Bey dedi ki bir şeyler varsa yiyelim. खुदाम से यगानियत का Ben Daru Ziyafet'ten gelen yemek bitmişti. Oradan birkaç karıntılar vardı. Geri geldim, dedim ki bir şey yoktu. Yalnız birkaç kırıntı vardır. Dedi ki onlar bir teberrüktür, getir onları. Aynısını getirdiler ve yediler. Hiçbir hizmetçisine bir emir vermedi. Sormadı. Benim için niye yemek koymadınız? Saklamadınız. Ki gece saatidir. बताया कि कुछ नहीं है Ve o zaman dahi टुकड़े हैं şeker hastası olmuştu ve şeker hastasının ihtiyacı çok olur. Ama onu göstermedi. गेस्ट हाउस से फाल Aynı şekilde Muhtemid ना ही कुछ बात ve diğer görevlilerin evi dahi Hudamul Ahmedi'nin ऐसी हालत bürosunun çevresindeydi. Onlara dahi zahmet vermedi. Sonra Doktor Bey diyor ki Hudamul Ahmedi'nin tarihini yazmak görevini bana verdi ve bana çok destek oldu. इसी तरह मोहतमद साहब का और दूसरे कारकुनों का Onun dilinde Bengali lehçesiyle yazıda dahi geçerdi. Kendi mektuplarını bana yazdırırdı. 2010 senesinde Londra celsasına geldi. उन्होंने मामूर किया Birkaç mektup ve raporlar bana yazdırdı. Doktor Bey dahi buradaydı. उनकी जुबान में बंगाली लहजा था जो तहरीर में भी आ जाता था Bazen Bengali lehçesi kelimelerinin जब वो जलसा bakımından insan anlama konusunda zorluk çekerdi. Ben şaka ile derdim ki ama hiçbir zaman öfkelenmedi. डॉक्टर साहब यहाँ आए हुए थे Sonra kırılmadı. Sonra ben ondan öğrendiğim en fazla şudur. Halife itaat बंगाली लहजा था ve verilen görevlerin edası için bütün yetenekleri kemale ulaştırmak. आग से कह भी दिया करता था Halifelerin mutemidi idi. नहीं माना Eğer bir halife tarafından soru sorulursa kavle sedid söylerdi. Hiçbir zaman himmeti terk etmezdi ki Emirül Muminin niye öfkelenmiştir. Daima ıslah için hazır olurdu ve gelecekten halifelerden yol isterdi. Ve dua yapardı, dua ederdi ve dua için rica burada bulunurdu. Firoz Alım diyor ki ben 1982 senesinde ben Cami Ahmediye'ye gittiğim zaman kendisine bağlandım. Tecrübeden boş idim ben. Yeni Nev Ahmedi. आइंदा के लिए खुलफा से रहनुमाई चाहते दुआ करते और Bana çok şefkat gösterirdi. Bayram günlerinde beni eve çağırır, hediyeler verir. सुगैरी वाबस्तगी 1982 में Eksikliklerimi tamamlardı yabancılıkta. Abdülavvel Bey dahi aynı özelliklerinden bahsetmiştir. अहम खसूसी के बावजूद कहते हैं Ve en büyük özellik şudur ki hilafet मौके पर घर बुलाते de çok yakındı गरीब ve feda olurdu. Sessiz idi. Diğer insanların zaafı üzerine daima onu gözlerine amel eden, खसूसियात का जिक्र किया है güzelliklerini gözetleyen, यही
bana hafıza verdi. Ben liseyi bitirdikten sonra camiye gittiğim zaman 16 yaşındaydım. खामोश दबा थे Orada ben gördüm ki uzakta olmasına rağmen vatanın durumunu gözetlerdi ve dualarla ve fikir verirdi. हाँ मुझ जैसे बच्चे की हौसला अफजाई फरमाई Geçen sene ben kendisine Bangladeş'e gönderdim bir temsilci olarak bir toplantıda. Orada çok memnundu ve bize çok hafıza verirdi. आप दूर बैठे भी अपने वतन Halid Seyfullah रहते रहते Bey दुआओं और yazıyor. रहते थे Amir Bey derdi ki biz Rabbah'a geldiğimiz zaman tahsil için benimle birlikte diğer çocuklar dahi vardı. Biz Hz. Musleh Mevud radıyallahu anh için mülakat yapmak için gittik. Amirül Mu'minin खालिद सैफ bir yatak üzerindeydi. Biz de oda oturuyordu. Musleh Mevud bize vakıfın göre hakkında bir şey söyledi. Bir elini benim üzerime koyduydu. Çünkü ben en yakındım Amirül Mu'minine. Allah-u Teala'nın hikmeti. मुलाकात के लिए Bütün erkek çocuklar दूर चारपाई पर लेटे हुए थे zorluklara karşı duramadılar ve geri evlerine geri döndüler. Bir tek ben tahsilimi tamamlayabildim ve vakfımı tamamladım. मेरे ऊपर रखा Müslim Mevud radıyallahu teala anhu'nun eliminin bereketiydi bu. अल्लाह की हिकमत Sonra Halid Seyfullah Bey yazıyor. आबो हवा और गजा वगैरह की सख्ती बर्दाश्त नहीं कर सके Amir Bey merhum çok zeki birisiydi. एक मैंने ही Alaka kurmak ve onu devam ettirmeyi bilirdi. Ve onu cemaat için faydası için kullanırdı. Bunun neticesinde बरकत थी immigration Pakistanlı Ahmediler için kolaylaştı. Ve Avustralya cemaati Avustralya gelmesi üzerine birkaç yüz idi. Şimdi birkaç bindir. लोग बनाने और Ve bu daha da çoğalmaktadır. और उसे जमात के मुफाद में इस्तेमाल करते थे 4. Halife Rahimahullah'ın emrine göre इनका अमल Ahmedilerin Avustralya'nın en büyük şehirlerinde yerleştirildiler ve orada şimdi büyük cemaat vardır ve güzel mescidler ve merkezler orada vardır. Sydney'de dahi Beytül Mehdi Camisi dışında Hilafet Centenary Hall, salon ve misyon dahi vardır ve bir misafirhane daha yapılmaktadır. Lisbon'da bir cami yapıldı. Melbourne'da cami yapıldı. Adelaide'de cemaat merkezi vardır. सिडनी में भी मस्जिद बैतुल मेहदी के अलावा इजाफत सेंटिनरी हॉल Bir yer गेस्ट हाउस Avustralya cemaati bir yer arıyordu ब्रिस्बेन में मस्जिद ve çok cemaatin ilerlemesinde çok payı vardır Mahmud'un. जमाती सेंटर National Secretary Terbiyet Avustralya'nın İmran Ahsen Bey कैनबरा diyor ki के तहत की कोशिश हो रही थी जल्द मिल जाएगा Amir Bey 1991 senesinde misyoner, incharge misyoner ve amir görevini yapardı. Kendi devrinde büyük projeler tamamlandı. सेक्रेटरी तरबियत जो है वहाँ के ऑस्ट्रेलिया के इमरान हसन साहब Cemaat küçük sayıdadır daha hala. मीर साहब 1991 से ऑस्ट्रेलिया में 2005 senesinden sonra मीर जमात के तौर पर खिदमत अंजाम दे रहे थे 2-3 yeni cami ve salon प्रोजेक्ट्स तमील को पहुंचे yaptırdı. तकमील को पहुंचे जबकि जमात अभी भी बहुत थोड़ी तादाद में है Beytüsselam Melbourne'daki cami 2005 के दौरे के बाद उन्होंने büyük bir salonu vardır. 2-3 2000'den daha fazla insan orada namaz kılabilirler. तमीर करवाया वहाँ Aynı şekilde diğer camiler dahi çok geniştir. Sonra kendi devrinde Avustralya'nın hükümeti immigration için है वो irtibatlar kuruldu. कि 2000 Her iki cemaat ile. नमाज पढ़ सकते हैं Aynı şekilde diğer kolaylıkları elde ettiği hükümetten काफी वसी हैं Avustralya'nın yan kuruluşlarının kuruluşu ऑस्ट्रेलिया की दोनों सियासी जमातों değişik ülkelerin insanlar arasında kardeşlik कायम हुए kurdu. Avustralya'da yalnız Pakistanlı değil, Ficilerden de vardır, Afrikalılar dahi vardır. ऑस्ट्रेलिया में जैली जिंदगियों की तशकील Ve onlar arasında kardeşlik kurdu. Ve her birisine görevler vererek görevli haline getirdi ve onların yeteneklerine göre onlardan iş aldı. पाकिस्तानी सिर्फ नहीं है बल्कि Ve güzel bir yöneticinin görevi de budur. Diğerler dahi bundan istifade etmelidirler. भाई
भाईचारे की फिजा बहुत और हर एक को ड्यूटियां सपुर्द करके जिम्मेदार बनाया. Jalsa oldu geçen günlerde. Onun başkanlığını yaptı ve Allah-u Teala'nın zatı यही एक üzerinde teşekkür üzerinde bir konuşma yaptı. उससे बाकियों को भी अमल करना चाहिए. O zaman sağlıklıydı. Birisi düşünmüyordu. Hastalık bakımından sağlığı tekrar geri geliyordu ve güzel olmuştu. Birdenbire stroke oldu. शुक्र के Yani felç oldu. Felçe uğradı. उस वक्त Bir arkadaş bana mektubunda yazıyor. Amir Bey her şeyi anlardı. Küçük küçük şeylerde bize yol gösterirdi. Basiret sahibiydi. Her şeyin olayı, dili üzerinde olaylar vardı. Amir Bey'in yanında कि सदर जमात हैं विक्टोरिया के जावेद साहब eski bir araba vardı. Meclis-i Amla'nın ısrarına rağmen ve benim kişisel ricama rağmen güzel araba satın almadı. Ve diğer mürabbilere güzel arabalar aldırdı. Kendisine şey yapmadı. Kızı dahi dedi ki पुरानी सी गाड़ी थी. मजलिस आमला की बार बार इसरार कहते हैं मेरी fazla masraflar yapmayın. गाड़ी नहीं ली. Cemaat masraflarına da dahi çok dikkat ederdi. Hatırası çok iyiydi. Cemaatlerin, insanların isimlerini dahi bilirdi ve onların güzelliklerini onları kullanırdı. कि जो आरामदेह कपड़ा Allah-u Teala kendisine bu yetenek verdi. Amila meclisinde जमाती अखराज ve şura meclisinde halifenin जमात को उनके halifeden bahsederek bize nasihat ederdi. Bir adamın birisi diyor ki burada bir kriket turnuvası oluyor Londra'da. Orada gelecekti ama kasırgadan dolayı और शूरा uçak gelemedi ve onun için katılamadılar. हवाले दे के बाद Amir Bey ona dedi ki yine mutlaka git. एक साहब Turnuvaya geçemezsen mesele yok. Asıl gaye क्रिकेट टूर्नामेंट Amirül Muminin ile mülakat yapmaktır. Olursa de ki sanki turnuvaya katıldım gibi düşün. शामिल नहीं हो रहे टूर्नामेंट में Şimdi ben tura gittiğim zaman जाएं. bir hastalıktan dolayı çok hastaydı o günlerde. तो Melbourne gidemedi benimle birlikte fakat telefondan वो हो जाए तो sık sık telefon ederek bütün yöneticilere yol gösterirdi. दौरे पे जब मैं Kendi konuşmalarında Huddam, Ansar ve Lacnalara जैसे इनको haklarını vermeyi nasihat ederdi ve onun güzel etkisini gördük hayatında. Yabancılardan gelen öğrencilere çok özel ilgi gösterirdi. Şehitlerin ailelerine çok yakınlık gösterirdi. Onların muamelelerini her bütün diğer işlerden daha üstün tutardı. Ceza vermek bazen oluyor. Buradan ceza veriliyor. Merkezden tazir dediğimiz derdi ki करते ben bununla çok yaralanıyorum ve affetmek konusunda çok çabuk davranırdı. हालात को Ahmediye Cemaati Avustralya için Amr Bey'in şahsiyeti o kadar शिकायत करनी पड़ती है और यहाँ से तज़ीर होती Ahmediye Cemaati'nin तो फरमाया करते hazırlanışında güzel iş yapmıştı. और माफी के मामले में Doktor करते थे. Seyyid Ahsen Ahmet diyor ki derya idi bir sevginin. Ben onu gördüm ve hissettim. Her Ahmedi ister küçük olsun ister büyük olsun kendi evine külfetsiz olarak giderdi. जमात अहमदिया से Ve en küçük sözlerde söylerdi kendisine. Gençlere çok iş verirdi. Sanki onları lider yapma terbiyesini veriyor. Cemaatin üyelerinin işleriyle uğraşırdı. Melbourne, Usama Ahmed yazıyor Melbourne'dan. Mevlana Mahmud Ahmed'in vücudu. Biz Avustralya Ahmediler için bir baba gibiydi. Şefik bir baba. Avustralya'nın bütün Ahmedilere hiç fark göstermeden herkese sevgi gösterirdi. Her küçük olsun büyük olsun güzel ahlak vasıfları ve örnek ile kendisi ederdi kendisini herkes. Sydney'e gelen misafirlere çok ilgi gösterir. Her celsa ve içtima zamanında तमाम अहमदियों से kendi evinin dışarına gelir ve misafirleri kabul eder ve onlara sarılırdı. हर छोटे बड़े को अपने Biz daima onun güldüğünü gördük. उन्होंने से पसंदीदा बना लिया था.
ve böylece yolculuk külfeti yok olurdu. Bazı kimseler kendisine eziyet verdiler. Fakat kişisel olarak insanların kötü zannına rağmen इस्तेमाल करते hiçbir zaman direkt olarak हम हमेशा अमीर साहब को देखते वो चेहरा देखते onun biz bir kusurunu görmedik. Bir iki şey vardı ki kendisine kötü zanda bulunuldu ve şikayet edenlerle şikayet ettiler. Fakat asıl kusur onların kendilerinin idi. Bir kadın, Tahire adlı bir kadın zannediyor birkaç gün önce Celsa Salana Avustralya sona erdi. Mescidde misafirler için nasihat etti. Celsaya gelenlere bakalım, namazları eda edelim. Bizim burada pres vardır. Diyor ki geçen Avustralya turu esnasında Mahmud Bengali'yi gördüm ve onu tanıdım. Bütün turum esnasında hastaydı. En küçük şeye bakardı ve en önemli dikkat ederdi. Mesela biz defa geceleyin bir tek sebze sunuldu. Biz hissetmedik. Fakat Bengali Bey onu not etti. Ve hasta olmasına rağmen mutfağa giderek ziyafettekilere sordu. Burada başka bir sebze yok mu? Bir tek sebzeyi hazırlıyorsunuz. Böylece misafirlere dikkat ederdi. Tabiatında kibarlık çoktu. Bilgisel olmasına rağmen derdi, abi diyor ki benimle pres matbaa hakkında bilgi alma konusunda çekinmezdi. Hilafeti çok severdi. Zerteşt Munir, Norveç amiri diyor ki Hudamul Ahmediye'nin sadrı iken ben Karachi'de Kaid Zila görevini yaptım. Çok tehlikeli bir devirde. Çok başarılı bir sadır idi. 1985-86 devri. Durum daha da bozulunca Sind ve cemaatin Karachi cemaatine verildi. Bu bölgeler Sind'de hangi yerde bir şehadet olursa Mahmud Bey yahut onun temsilcisi Karachi cemaatinin temsilcisinden önce orada olurdu. Zor duruma rağmen çok hikmetle çok zor işlerini dahi çaba sarf ederek yapardı. Hilafeti çok severdi candan ve çok hamiyeti vardı. Zerre kadar eksikliğe tahammül etmezdi. Biz Rabb'a gittiğimiz zaman bize çok sevgi gösterirdi. Malik Akram burada murabbidir. Diyor ki Cami Ahmediye'de talebeyken ben kendisiyle birlikte Merkez Hudamul Ahmediye Merkeziye ile birlikte Rawalpindi cemaatine tur yaptık. Her mecliste değişik konuşmalar yaptı. Ayet-i Kur'aniyeleri, hadisleri ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yazıları ve halifelerin yazılarının kelimelerini ezbere biliyordu. Rawalpindi'nin büyük bir görevli dediydi ki celsadan sonra hayatında bu çocuk saygı görecek. Halbuki o zaman 3. 4. sınıfın öğrencisiydi. Kendisi sadır iken 5 seneye kadar ben hizmet etmek nasip ettim amilasında. Çok akıllı bir insandı. Bütün bu görevler kendisinde vardı, bu özellikler. Çok seven bir zat. Kendisi de hiç çaba sarf eden ve amileden dahi çaba etmeyi sarf ederdi. Çok cesur idi. Bir defa hatırlıyorum, bir yaramaz birisi, bir yönetici Rabb'a musallat edildi. Bazı engeller çıkarttı. Sadır Hudamul Ahmediye onun bürosuna gitti ve o kadar cesurane bir şekilde onunla konuştu ki o korkudan dolayı engelleri ortadan kaldırdı. Korktu. Sonra diyor ki işin esnasında asla cemaati kendi işi için kullanmadı.
cemaatin arabasını. Rabbata genellikle ya bisiklet üzerinde ya da yayan törenlere katılırdı. रुकावटों को दूर कर दिया। Hudamul Ahmedi'nin içtimaında konuşurken dedi ki फिर ये कहते हैं bazı kimseler derler ki gayri Ahmedilerden जमाती कार Ahmediler daha iyidirler. Dedi ki bu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gayesi bu değildi. पैदल Diğer insanlarla biz nispet bulalım. Biz onunla karşılaştıralım. इज्तिमा में Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki kendi zatında güzel temizlikler yaratmalı her Ahmedi. Bunu değişiklikler yaratmalıyız. ये तो मुस्लिम Bunu daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Zafer Bey Bangladeş'ten diyor ki ben Bangladeş'te onun buradayken ben hizmet etmek nasip oldu bana. Mahmud Ahmed tabiatı sade ve çok camiye giderdi. Hasta olmasına rağmen teheccüdü kaçırmazdı. Misafirhanede her kim gelirse ona mani olma derdi. की खिदमत की तौफीक Kendi parasıyla onlara misafirperverlik yapardı. Her birisine साहब बहुत ही सादा bakardı. Hastalara ziyaret ederdi. नमाजों के लिए बर वक्त मस्जिद में हाजिर होते थे। बीमारी के बावजूद बाकायदगी से तहज्जुद Ve bu gibi güzelliklerden, özelliklerden bahsetmiştir. İlk günden son gününe kadar bu devam etti bu. Talmucib Raşid Bey नमाजी किया करते थे। हर एक का ख्याल रखते थे। Londra'nın imamı yazıyor. Diyor ki çok ihlas sahibi, dinli bir sahibi ve gösterişsiz bir insandı. 2004 senesinde ben bir ay için Avustralya'ya gittim. Avustralya'ya. Orada onun birçok güzelliklerini öğrendim. Hilafeti fazla sever ve itaat ederdi. Sabah konuşması esnasında bu konu açılırdı. Cemaatin ilerlemesi ve cemaat işleri için çok söz ederdi. Çok sancılı bir şekilde derdi ki bizde çok eksiklikler vardır. Tur'a gittiğim zaman her cemaat için bana söylerdi. Hangi şeylere onlara dikkat ettirmem, dikkatini çekmek lazım. मौजू पर बात होती Halid Ahmed Rus masasının şefi diyor ki है तो वाबस्तगी पर बहुत बात bana yazdı ki इस बात का बड़े दर्द से जिक्र करते कि अभी बहुत कमजोरियां हैं दौरों hilafette halife seçildikten sonra अमूर की तरफ तवज्जो दिलाने 5. halife hakkında diyor. Mahmud Bey beni çok severdi. रहमत हमारे 5. halifeyi ve zikrederken dahi आगे आपसे çehresinden okunurdu. मुस्लिम Bu sevgi ve kibarlık. Hiç mübalağa yoktur. Aciz, takva sahibi, hilafetin aşığı az insanlar olacak. चेहरे पर इनकी सारी आयजी और खलूस फूट जाता था Bir aziz yazdı. Amir Bey'in yanında oturuyordum. और वाकई Birinin telefonu geldi. Cemaat üyenin Avustralya'dan kendi sözünü kabul ettirmek istiyordu. मुत्तकी दरवेश सिफत Ve sert kelime kullanıyordu. Ben doğruyum diyordu. कम कम होंगे। Mahmud Bey ona anlattı. एक अजीज ने लिखा कि Daha da öfkelendi. बैठे हुए थे किसी का फोन O zaman halife yazacağım. Sözü bitince चाहता था और उसमें कुछ üzülerek dedi ki अल्फाज इस्तेमाल कर रहा था bunlar kendileri hata yaparlar. Sonra halife için महमूद halifeyi zor duruma sokmaya çalışırlar. तो और ज्यादा गुस्से में आ गया Söylediğim gibi birçok insan bunu söylemiştir. Hiç aldırış etmezdi. Hatadan dolayı halife तो बड़े beni azarlayacak. Hak ये लोग खुद गलती insaf ile Emirül Mu'mininin huzuruna sunardı. Gençlere nasihat ederdi. Biz yalnız जैसे मैंने कहा görevlileriyiz. Bu Allah'ın cemaatidir. Kendi Allah-u Teala bu cemaati korur. कि गलती की Eğer size fırsat veriliyorsa bu fırsatı istifade et bu fırsattan. मामला इंसाफ के साथ पेश कर दिया करते थे नौजवानों को समझाते रहते थे कि हम तो मोरे हैं ये खुदा की जमात है खुद मामला संभालता चला जा रहा है अगर तुम्हें मौका मिल रहा है तो मौके से फायदा उठाओ और Cemaat hizmetleri Nasır yurdundan başlamıştı zaim olarak. Sonra Mutmin Makami Hudamul Ahmediye Rabba olarak yaptı. 77'den 79'a kadar. Sonra İçtima'da Sadr Meclis Hudamul Ahmediye görevi verildi kendisine. 1989
79-80 ve 80'den sonra 10 sene kadar sadr oldu. Ondan sonra bunlar önce uluslararası idi. Sonra her ülke ayrıldı. Hilafet-i Rabiye 4. halife zamanında Sami Basri'nin kurumu yapıldığı zaman 1983 senesinde kendisine verildi bu. Merkezde 1984 senesinde vekil olarak görev yaptı. Ve 28 Haziran ondan sonra bu şube yok oldu zannederim. İş yapmadı çünkü MTA'den sonra o zaman kaset ulaştırmak için başlatılmıştı. Sonra MTA bu işe el koydu. 1991 senesine kadar Avustralya amiri olarak görev yaptı. Allah-u Teala kendisine rahmet eylesin. Derecelerini daha da yükseltsin. Şüphesiz bütün yetenekleriyle cemaate hizmet eden bir zat idi. Kendi sağlığına da bakmadı. Hiçbir engele izin vermedi cemaat işine girsin diye. Geçen Avustralya turum esnasında dahi sıkıntı içinde olmasına rağmen her işi gözetledi. Bizzat kendisi. Ben uçaktan dışarı çıktığım zaman oradaydı, duruyordu. Onun durumunu görünce ben çok üzüldüm. Belinde sancı vardı. Kaburga kemiği bozulmuştu. Doktorlara göre böyle bir hastanın istirahat etmesi lazım. Fakat o istirahat etmedi. Halifenin turudur, ben nasıl istirahat edebilirim? Arabadan dışarı çıkınca arabaya otururken ben uçaktan inince naib amire dedim ki Mahmud Bey'e çok zayıf gördüm ben kendisini ve yaşlı gördüm. O zaman ben onun sıkıntısını tam olarak bilmiyordum. Bunun detaylarını daha sonra öğrendim. Oradaki doktor ile konuştuğum zaman nasıl bu zat bu kadar sıkıntı içinde kendisini meşakkate sokarak dolaşıyordu sağa sola. Ve yalnız bu kadar değil, bütün işlerin tur ile alakalı onların işlerini gözetliyordu. Bir gün aynı sancı ile tur esnasında tansiyonu dahi yükseldi. Bir felç olmasın diye korktuk. Durumu çok kötüydü. Hastaneye götürüldü. Birkaç saat orada kaldı. Sonra eve gitmesine izin verdiler hastane sahipleri. Ve bu mücahid zat eve gelir gelmez işe koyuldu. Bir şehirde benimle birlikte gidemedi. Çok üzüntülü olarak ondan bahsederdi. İkinci yerde hasta olmasına rağmen gitti. Halbuki ben dedim ki gitmeyin. Ancak gitti ve bütün programlara katıldı. Çok zor programlar vardı. Benimle birlikte kaldı daima ve gözetledi her şeyi. Kendisini unutarak beni düşünüyordu ki ben bir sıkıntı duymayayım ve bütün programlar güzel bir şekilde olsun. Yalnız bu kadar değil. Benim kafilenin etraflarını dahi düşünürdü. Onlara dahi derdi ki ben tam olarak size hizmet edemedim. Ve yalnız şu sebepten dolayı idi ki kafilenin fertlerinden dolayı halife sıkıntı duymasın. Tur esnasında ben ondan üzüldüm ki hastalanmasın diye. Turun esnasında da iyi olmaya başlamıştı ve iyice iyileşmişti yavaş yavaş. Geçenlerde celsa oldu ve şura oldu ve orada tam olarak katıldı onlara.
दौरे के दौरान ही Ben Udamul Ahmediye arasında dahi kendisiyle birlikte iş yaptım. Kendisinin altında çalışanlardan iş alırdı. Onlara iş yapmalarına fırsat verirdi ve onlara değer verirdi onların işine. Hilafetin o kadar sultanı nasir idi ki onun örnekleri az olur. Daha önce ben ondan bahsettim. बड़े खुले हाथ से अपने मातहतों से काम लिया करते थे, काम करने का उनको मौका देते थे. Onun gitmesiyle Avustralya cemaatinde bir boşluk olmuştur. Ancak ilahi cemaatlere Allah-u Teala जिसकी मिसालें कम कम मिलती हैं, शुरू में जिक्र kendisi onlara o eksiklikleri giderir. Allah-u Teala lütfetsin ve o gibi Sultan-ı Nasir daima इनके जाने से Allah-u Teala vermeye devam etsin. जमात में इख्लाफ पैदा हुआ है. Hilafete vefalı kalsınlar, can atsınlar. Kendi verdikleri sözü tamamlayanlar olsunlar. और इन खुलाओं को खुद पूरा करता है. Allah-u Teala अल्लाह फजल फरमाए और इन जैसे onun karısına ve çocuklarına dahi yardım etsin ve korusun ve onlara dahi güç versin ki babaları gibi imanda daha ileri adım atsınlar ve hilafete bağlı kalsınlar. करने वाले भी हों. Allah-u Teala kendi çocuklarına güç versin ki annelerinin hakkını versinler. एहलिया और बच्चों को भी हाफिज़ नासिर हो और उन्हें भी तौफीक दे कि अपने बाप की तरह ईमान और ईकान में मजबूत हों और खिलाफत के साथ मजबूत ताल्लुक पैदा करने वाले हों. Şimdi cuma namazından sonra onun cenaze namazını kıldıracağım. अभी नमाज जुमा के बाद इंशाल्लाह नमाज जनाजा गायबीन का पढ़ाऊंगा मैं. अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.